Тек болса болсун, ибадатгъа етишген заманда, шону къоллама етишген заманда, ёкъ бузгъан иши. Сен булай алгъан заманда гьали бугюн бугъар кёмек этдинг, сен огъар кёмек этмединг, сен сагъа кёмек этдинг. Аллагь бизин сюем десегиз, Аллагь бизин сюе, къардашлар. Онуки неге мени уьюм ёкъ? Ону 10 планы бар, неге меники бир бар? Сени аз-маз гюнагьларынга не болсун? Аллагь гече барын да, только сен гьёкюн. Только сен къайт Аллагьгъа. Аллагьу Таала сени гечмей къоймай, бар затын гече сени Аллагь. Только сен къайтма тарыкъсан. Аллагьу, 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 Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, гьалиги заманына гёре, орусча айтгъан заманда, информация кёп. Алда бирев де, кёп адам эшитмей эди, межитге бармаса эшитмей эди динни. Гьали буса кисенгден чыгъардынг, телефон сагъа айтып тура. Ачгъандокъ, Аллагьгъа къуллукъ эт, вёре гьарамдан сакъ бол, вёре гишиники урлама, гишини ерине тийме. Ачдынг информацияны, даже листать деген заманда чыгъып тура сагъа. Гьали бизге къалгъан, къардашлар, бир аз зат, шо билеген затыбызны къолламакъ. Гьали адамдан пайда ёкъ. Болгаркасы бар, мен не билейим, бу циркульлары бар. Ону ёкъ заты ёкъ, инструменти толгъан, тек бир зат да этмей. Шондан маъна ёкъ, къардашлар. Оьзю харжлагъан акъчадан да маъна ёкъ, жыйгъан инструментден де акъча ёкъ. Шо гесме башлап, къазма башлап, не этемсе, биз гьали этмесе, къардашлар, алгъан затын къолламаса, шо хайыр ёкъ шонда. Шону йимик, къардашлар, биз кёп затны билебиз. Къадилерден кёп билегенлер де бар уже. Гьар затгъа къарай туруп, тек болса болсун, ибадатгъа етишген заманда, шону къоллама етишген заманда, ёкъ бузгъан иши. Шоланы барысын да ёкъдур. Шоланы, къардашлар, къоллай гьакъыл. Инсанны гьакъылы къоллай бар затны. Китапларда языла, эгер адамны бир къап илмусу бар буса, булай мисал гелтире, бир къап илмусу бар буса, 10 къап гьакъыл тарыкъ шону къоллап айланмагъа. Бираз гьакъыл, къардашлар, илмусундан да, гьакъыл бар затындан да бираз артма тарыкъ, бираз оьтме тарыкъ. Адам яшагъан сайын урушдуруп билме тарыкъ. Гьа, булай болгъанда булай болду. Агьа, булай затны, булай затны этмесмен. Уллулар, особенно кёп гёргенлер, хаталагъа тюшмеге тюшмей дагъы, къысгъача айтгъан заманда. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Муаз бин Жабал эсгере, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды дей: «Мен сизин шу, ну, яхшылыкълагъа тюзлейимми мен сизин, къапулагъа, яхшы къапулагъа?» Айтдыкъ дей: «Я Расулаллагь, ораза инсангъа жагьаннемден барыв, жагьаннемге гирме къоймайгъан бир чыр». Сен булай алгъан заманда гьали бугюн бугъар кёмек этдинг, сен огъар кёмек этмединг, сен сагъа кёмек этдинг. Къыямат гюн болгъан заманда сен берген затынг сагъа алдынгда токътажакъ. Сен къыямат гюн айтажакъсан, даже Къуран аят бар, маънасы Къуран аятны: «Аллагь, мени чыгъар бир дагъы, бир дагъы садагъа этейим», — деп айтажакъ дей бизин оьлгенлерибиз. Аллагь Къуранда эсгере шолай. Шонча да гючлю зат, къардашлар, етишмей адамгъа биревню къуллугъун кютмек. Только сен эсинге гелмесин, огъар мен кёмек этмедим, этмединг, сен оьзюнге кёмек этдинг. وقيام العبد في جوف الليل يطفئ كل خطيئة. Гече туруп ибадат этмек, намаз къылмакъ, Аллагьны алдындагъы бары да сени хаталарынгны Аллагьу Таала гечип къоя сени. Аллагьны ачувун сёндюрюп къоягъан ибадат, къардашлар, гече адамлар юхлайгъан заманда туруп Аллагьгъа ялбармакъ, инсанны хатасын чайып, сёндюрюп къоягъан зат, къардашлар. Ибадат деген заманда, къардашлар, ибадат деген заманда, китапларда языла, гьали ибадатчыланы да, ибадатсыз гюнагьчыланы да оьзлени бар стержень, шу бир аслусу бар, къардашлар. Ибадатчыны аслусуну заты, биринчиси, къоркъуву бар шу адамны, умуту бар шу адамны, и сюювю бар шу адамны. Китапларда чече, къоркъув, Аллагьны жагьаннеминден къоркъа, Аллагьгъа гьарам этсе, тангала шулай токътагъанда йимик, Аллагьны алдына токътажакъбыз тангала. Бугюн токътагъанда йимик, Аллагьны алдына токътайбыз. Этгенине гьарам. Ой, Аллагь сакъласын деп, къара, гьарамдан сакълана, биринчи далил. Экинчиси, женнетге гирме сюе, этген намазына, ибадатына, осуна, бусуна гёре харжын, ибадатын къайтарып сюе женнетни, къардашлар. Уьчюнчюсю, Аллагьгъа гьашыкъ болмакъ. Аллагьу Тааланы сюймек, къардашлар. Аллагь бизин сюем десегиз, Аллагь бизин сюе, къардашлар. Не далиллер Аллагь бизин сюегенге? Бизге Аллагьу Таала азап бермей. Аллагьу Таалагъа недир? Биз намаз къылмай эдик, гьали башлагъанбыз. Ибадат этмей эдик, гьали, бирлерибиз гьали бусурман болгъанбыз. Бирлерибиз урлайбыз, тырнайбыз, не билейим, биревню къыйнайбыз. Аллагьу Таала сюйген буса сени, ёкъ этип къоюп болажакъ эди. Сени уллу азапгъа тутуп къоюжакъ эди сени. Аллагь сени азапгъа тутмайгъанлыкъ, Аллагь бизин сюе, къардашлар. Гюнагьчы адамны аслусу уьчдюр деген. Оьктемлик, бек муштарлыкъ, гюллемеклик. Шулар, къардашлар, гюнагьны инг де аслулары шу. Иблисге, къардашлар, Аллагьу Таала къуллукъ эт, сужда эт адамгъа деген заманда, «А, мен ондан яхшыман» деген, оьктемлик этген. Гьали бугюн бу сагьатда да межитге гелегенлер кёбюсю оьктемлик ичинде не затдыр? Тюнегюн саплак шугъар, сагьат тюнегюн чаввали шарбалына сыйып, гьали бугюн магъа уьйрете дегенлер бар, къардашлар. О да оьктемлик. Мен китапны айтаман сизге, мен оьз гьакъылымны айтмайман. Бу бир. Экинчиси, тюнегюн бугъар охутгъан эдим, гьали магъа уьйрете бу дей. Эки, къардашлар. Шо кюйде, пакъыр мискинлер магъа уьйрете, баядан бираз оьктем. Мисал, инсанны оьзю билмеген кюйде ичинде оьктемлиги бар, инсан айтгъанны къабул этмеген. Глава жап-жагьил яш буса, о айтгъанны эте. А къади оьзюнден жагьил буса, ону айтгъанын этмей. Бу затдыр шайтанны елкесинде амалсыз. Шайтан оьз амалы. Муштарлы болмакъ, бек муштарлы болмакъ. Оьзюне Аллагь бермегенде алмагъа гьаракат этмек, къардашым. Атабыз Адам алейгьиссалам женнетде булайды, женнетде тургъан буса бир зат да ёкъ эди атабызгъа. Не? Шайтан ону алдатды, дагъы да кёп яшама сюйдю, гьарамгъа гирди. Шогъар меселе, къардаш, Аллагь барыбызгъа да савлукъ берген, альгьамдулиллагь. Биревлеге бираз къолай берген. О кюйде акъча берген, бокъча берген дегенли возможностьлар бар кёп халкъны, масала. Ёкъланыки де бар, къардашлар. Оьзгер чагъы Аллагь берген бар халкъгъа. Шондан бираз гьаракат эт, къарап, гьарамгъа гирем, къой да, артыкъ сыйма. Сен гьаракат этежексен шо гьарамгъа гелгенчеге. Амма шо сени затынг, къарайсан, уже гьарамгъа бара. Эй, деп эт къоясан гьарамда. Ону шону ерден башлай сени адашмакълыгъынг. Уьчюнчюсю де, къардашлар, адам гюллей. Гюллей, онуки неге мени уьюм ёкъ? Ону 10 планы бар, неге меники бир бар? Неге ону джиби бар, неге меники Приорам бар? Не билейим мен, нези артда ал ёкъ. Гюллемек деп айтагъан зат кёп зат, къардашлар. Бизин атабызны, Адамны уланлары, бизин дядькаларыбыз шолар, барысы да. Къабил, къардашлар, оьлтюрген Гьабилни гюллемекден, къатын саялгъа. Не, мени къатыным, мен булан бирче тургъан къатын неге сагъа барма тарыкъ, неге магъа гелме тарыкъ тюгюл деп, оьзюнден ятгъан арив болгъан да, гюллемеклигинден оьлтюрген. Шону учун, къардашлар, аслу гюнагьда, къардашлар, билип къоюгъуз, аслу биринчилей оьктемлик, экинчилей адам гьатдан озуп муштарлы болмакъ, гюллемек. Умар асгьаба, къардашлар, гелтирген бизге бек гьакъыллы сёзлер. «Гьасибу анфусакум къабла ан тугьасабу». Оьзлеригизни бугюн бу сагьат чечигиз деген. Бугюн бу сагьат сиз чечигиз масъалагъызны. Сизин къыямат гюн болгъан заман хыр-хырдан сюйреп чечгенчеге бугюн чечип боласыз ону барын да. Умар асгьаба айта, бугюн сизге шо енгил, бугюн сиз шону боласыз, шо къыямат гюн болгъан заманда болмажакъсыз. Муна бугюн бу сагьат боласыз. Бугюн оьлчеп къарагъыз, не зат, ким не этген, кимге не зат этген сен, бугюн оьлчеп къара. Тангала сени тартып, о мизанлагъа салгъанчагъа бугюн оьзюнг оьлче. Къыямат гюн болуп, уллу судья, уллу затгъа, сагьнагъа чыкъгъанчагъа бугюн бу сагьат оьз-оьзюнг оьлче, багьа бер, шону бугюн чеч, Умар асгьаба айтгъан. Аллагьу Тааланы аятын гелтире, бисмиллагьир рагьманир рагьим. «Явмаизин туърадуна ла тахфа минкум хафия». Садакъаллагьул азим. Къыямат гюн болгъан заманда бары да халкъ, оьзю де, оьзюню этген ишлери де, бары да шулай къалкъып чыгъып къалажакъ. Бары заты инсанны. Биригиз де не яшырып болмажакъсыз Аллагьны судундан, не яшырып болмажакъсыз бир затыгъызны. Къыямат гюн болгъан заманда бар зат чечилежек. Къардашлар, китапларда эсгериле, дёрт зат бар. Пока дёрт зат гелмей туруп, къадрин билмейген. Жагьиллер жагьиллигин къадрин билмей. Бу сагьат жап-жагьиллер айланып тура. Амма жагьилликден оьтген уже бираз уллулар, ох, сени Къуран охугъанмысен, гьали эсимде къалмай, ох, сени палан этгенмисен деп тура. Бу уллулар гьёкюнюп оьлюп бара, жагьиллер буса къыдырып айлана. Шолар да, шо жагьиллер бугюн бу сагьатгъы, тангала бирисигюн 50 йыл болгъан заманда, ох, сени дежек, гьакъылны къоллама тарыкъ, къардашлар. Шо гюн гележек бизге. Адам балагьгъа тюшмеген, саппа-сав, бирев артындан чапмай, сен де биревню артындан чапмайсан, балагь гелмей туруп, адам шо гюнлени къадрин билмей. Адам къадрин билмей савлукъну аврумай туруп, къардашлар. Эсигизге салыгъыз гьали тиш авруйгъан гечелеригизни. Эсигиздеми? Нечик къыйналып оьтдюгюз? Давление гечени эсигизге салыгъыз гьали. Къурсагъыгъыз авругъан гечелени, не билейим, аягъыгъыз авругъан, башыгъыз авругъан. Нечик къыйын эди. А гьали буса саппа-савсан, альгьамдулиллагь. Аллагьу Таала берген сагъа шо гюнлени, ибадат эт. Картындан йибермей, чайындан оьтгерип къойма, ибадат, бираз газгъа бас. Инсан сав яшавун къадирин билмежек оьлмей туруп. Оьлгенлер барысы да: «Аллагь, чыгъажакъ эдим бир-эки ракат, шу эки ракат намаз къылажакъ эдим, Аллагь, мени йиберсенг. Намазгъа береген даражагъа гёре, Аллагь, мени чыгъар, эки ракат намаз этейим. Садагъа береген даражагъа гёре, Аллагь, чыгъар, шу бир садагъа этейим». Ёкъ, чыкъмай. Битди. Берилген сонг адам дагъы зат, бир зат да этип болмай, къардашлар. Адам берилген сонг, китаплары, оьлген сонг адам бар зат ачыла, гёрдю, къабурланы гёрдю, малайиклени гёрдю, ону гёрдю, бар затны гёрдю. Сонг артда тавба эт, йылай тур, ёкъ, уже битди. Онда уже къабул болмай бир зат да. Къабул бола муна бугюн бу сагьат. Ал исси ерде олтурдунг, этгенмисен гьёкюнген затынг бар, бар гечмекни тиле. Урлагъанмысан, къайтар. Биревню затын алгъанмысан, апар бер. Бугюн боласан сен ону этип. Тангала болмажакъсан. Хаталар этгенсен, намазынг къалгъан, ичгенмисен, зина этгенмисен, ону этгенмисен. Бугюн бу сагьат къара, ашап тоюп бучакъ шорпадан да, я Аллагь, дуа эт къангъанча, бугюн бола. Аллагь сагъа айта: «Дуа эт, къолларынгны гётерип, гьёкюнюп, мен сени къабул этемен», — дей. Тангала къабургъа гирип, отда янып, йылагъанчагъа, бугюн бу сагьат дуа этсенг, сен гете чи. Аллагьу Таала, къардашлар, ширк деген, къара, лап уллу гюнагь. Дагъы уллу гюнагь ёкъ, къардаш. Ширк. Аллагьгъа ортакъчы тутмакъ лап уллу гюнагь. Аллагьу Таала шон «Ла илагьа иллаллагь» деп гьёкюнсе, шондан да гече Аллагьу Таала. Сени аз-маз гюнагьларынга не болсун Аллагьу Таала? Гече барын да, только сен гьёкюн. Только сен къайт Аллагьгъа. Аллагьу Таала сени гечмей къоймай, бар затын гече сени Аллагь. Только сен къайтма тарыкъсан. Аллагьу Таала макътагъан, къардашлар, айтагъанланы, бисмиллагьир рагьманир рагьим. «Инналлазина къалу раббуналлагь сумма стакъаму». Олайлар Аллагь деп инана, ну, бусурманман деп айтагъан, сонг тюз ёлда турагъанлар. Аллагьу Таала оланы макътагъан. Тюз ёл деген заманда китапларда яза, тюз ёл нечикдир? Адам болма тарыкъ тав йимик. Тав. Ел тавгъа кар этмей. Янгур кар этмей, исси, сувукъ тавгъа кар этмей. Бусурман адамгъа да, къардашлар, аз-маз гелген бала, альгьамдулиллагь, шо сагъа сени динден чыгъарып берме ярамай шо. Сагъа борч гелди, аз-маз борчларынг болуп, пакъырлыкъ гелди, сени о динден чыгъарып къойма ярамай сени о. Сагъа бираз байлыкъ гелди, Аллагьны да унутуп, сени динден чыгъарма тарыкъ тюгюл. Шону учун Аллагьу Таала макътагъан, Аллагь деп айтып, юрегинден токъташып, сонг шо ёлдан таймайгъанланы Аллагьу Таала макътады, къардашлар. Пакъырлыкъ гелсе де, о да сынав, байлыкъ гелсе де, о да сынав. Савлукъ берсе де, о да сынав, аврув берсе де, о да сынав. Бары да зат, къардашлар, инсангъа Аллагьдан геле сынавундан. Сынавундан геле, сынавундан геле. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам лап яхшы хасияты не болгъан? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам биревню ачувун алып боламыса да, тап да къоюп бола Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Не эте болгъан Пайхаммар алейгьиссалам? Гечип къоя болгъан. Шо Пайхаммар сюйген хасият болгъан, гечип къоя. Бизин эсибизге гелмесин, мазаллы адам, гючлю адам деп. Болуп къала гьалиги заманда биревге Аллагьу Таала хатта начальник болуп, даража берип къойду шолай. Должность берип къойду Аллагьу Таала. Биревге бир арив возможность берип къойду, яда буса байлыкъ берип къойду, бир зат берип къойду. Адам уже тайпасы бар, тукъуму бар, танышлары кёп болуп къалды. Адам не эте уже, уже унутуп оьзю ким экенни тюнегюн, ким экенни унутуп, тюнегюн оьзюне шарбалны не этегенни унута инсан, ону тюйме тарыкъ, муну алып гелме тарыкъ, ону машинни артына салма тарыкъ. Адам, къардашы, адашма башлай, адашма башлай, адашма башлай. Аллагьу Таала ону къоюп тура, къоюп тура, бир гюн о адам Аллагьу Таала тута, битди, дагъы адам айнамай оьмюрюне. Шону англама тарыкъ, къардаш, инсан шону англама тарыкъ. Аллагьу Таала буюргъан, къардашлар, гьакъылгъа, гьакъылгъа буюра. Гьакъылдан къайры илму болсун, бар затгъа, байлыкъгъа Аллагь айта: «Къайда гьакъыл буса, шонда барыгъыз», — дей. Къардашлар, гьакъылны ишлетме тарыкъ. Гьакъылны, гьар затны урушдуруп къарама тарыкъ. Бирге бирни къошса, эки бола. Экиге эки къошса, дёрт бола. Адам уьйренме тарыкъ, къардашлар. Бир гиши болгъан. Насигьат деген заманда имам, бир жагьил яш туруп, айлангъан сайын: «Я, къачан къазават башлайбыз?» Дав деген зат китапларда языла, лап да тарыкъсыз, лап да онгсуз, маънасы ёкъ, адам оьлеген къутсузлукъ. Дав деген зат тюйюлюп тургъан гёре, гьарибиз чыгъарып, беш-алтыбыз тюйюп, къайтып намазгъа гирдик. Шо 100 керен къолай, къардашлар. Давдан дагъы къутсуз зат, дагъы яман зат дюньяда болмагъан, къардашлар. Бир Арабияны насигьатда бир имам туруп, жагьил яш, къазават къачан башлайбыз? Эсинде тургъанда да, барып авлакъгъа шашлык ташлап, барып гелген адамгъа къыйкъ деп турса боладыр о. О адамныки де бар чы, къыйкъ этмей сагъа урма зат. Къачан дав этебиз? Бу адам, я, шу, къарай, сайбаш. Эсине геле, муну шугъар бир англатсам, бир дагъы бир 10 магъа сёйлежек шу. Къачан къазават этебиз биз деп тура бу. Ай, я бу. Жавап бермеген бугъар имам. Къойгъан муну. Эртен намазгъа, намаздан сонг туруп айта: «Къая тюнегюнгю яш шо? Къазават этме сюеген?» «Ёкъ». «Я къая шо яш?» «Ёкъ». Муна, ана, муна, эртен намаздан башлама тарыкъ къазаватны. Эртен юхусундан айрылып болмай адам, барып палчыкъларда ятып, сав гюнлерине юхламай, ашамай, онда барса чыдажакъмы о? Шолай, къардашлар, шо гюнлер бизге гелгенчеге, къардашлар, гелигиз эртен намазгъа. Гьали эки-уьч жума бола мен шуну гьакъындан, эртен намаз гьакъындан айтып турагъаным. Шондан берли бизин межитде, уллу межитде, гьали шунда почти 25 адам бола эртен. Къара, гелмегенлер гёрсетежекмен. Гелген жума уже гёрсетежекмен. 25 адам мунда бола. Авул межитни ахтарып къарайман, сегиз, 10, тогъуз, беш, сегиз. Шолай бола авул межитлерде. Бу къысгъача айтгъан заманда 50-60 адам Торкъали ичинде эртен намазгъа жамаат да бола. Къалгъанлар юхлайбыз, къардашлар. Эртен намазгъа сагьат 6-да туруп барагъанлар бар. Я, Аллагьу Тааланы, о начальникден де, башгъасындан да Аллагьу Таала айтагъан зат артыкъ тюгюлмю, къардашлар, бизге? Валлагьи, биллагьи, бизге къыйын гюнлер гележек. Бизге яз гюнлер гележек. Башгъа къыйынлыкълар гележек бизге. Шо гюн болмажакъбыз. Муна бугюн бу сагьат болуп, жагьиллер, аз заман гьаракат этигиз. Шунда гелегенлер, олар зат тюгюл чю, олар бир зат тюгюл олар. Шо сизин йимик эки аягъы бар, шоланы да сизин йимик эки гёзю де бар. Сизин йимик адамлар, просто бир аз зат гьаракат этген. Савлай жуманы ичинде бир гюн гелме, яхшы. Эки гюн гелме, яхшы. Уьч гюн гелме. Но гьар гюн юхлаймысан, сени гьаракатынг ёкъ. Бир заманда бир сама тез ятып, эртен намазгъа бугюн оьлсем де бараман деп сал бир гюнню. Умар асгьабаны гьаракатына къарагъыз. Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам, сизин ахырынчы намазыгъыз болсун витру деген. Сизин ахырынчы намазыгъыз болсун витру деген. Али асгьаба, башгъа асгьабалар да, къардашлар, не эте болгъан? Гече яссы намаздан сонг къылып къоя болгъан. Туруп, ким биле дагъы, гече юхлап къалсам деп, и так тура болгъан, олар тургъан заманда бир дагъы витру эте болгъан. Умар асгьаба не эте болгъан? Гече этмей болгъан Умар асгьаба. Нечик, мен эртен намазгъа турмай къалдым. Мен шо до того гьаракаты бар, мен эртен намазгъа турмасам, как это? Эртен намазгъа турмай къалып боламы адам? Ону шо гьаракаты инсанны, шо адам эртен намазгъа туруп уста. Шо адамны намазлар да этдирте. Шо адамны гьарамдан да сакълата. Амма деп турсагъыз, къардашлар, барагъан зат барып туражакъ, бир ерге урунуп токътагъанча. Шо урунуп токътагъанда геч болажакъ. Шону учун сизин бир дагъы чакъыраман. Гелигиз, къардашлар. Мен болагъан намазны айтаман да, эртен намазгъа, я, сав гече, савлай йыл бар. Къара, сагьат 6-да эртен яссы намаз бола, 5 битип, почти 12 сагьат почти гече. 12 сагьат юхлап, сен эртен намазгъа гелип болмаймысан, шайтан алгъан сени. Башы какчингден бирче шайтанны къолундасан сен. Шону учун тилев сизге бир дагъы, гелигиз. Хотя бы язда гелмесегиз де, олай айтарсыз. Я, кёп гиччи чи зат, юхлап къалабыз, ишлеп къоябыз. Муна гьали не айтажакъсыз? Гьали айтажакъсыз, я, бираз семечка кёп болуп къалды. Бириси, я, чай кёп болуп къалды. Къонакълар, гьар гюн гелеми сизге къонакълар? Я, гелмеймисе де, адам уьйренип къала. Оьзю гелмесе, оьзю чабып бара. Я, бир гюнлер сама барма, ят уьйде. Нече де рагьат зат бар эртен намазгъа гелме. 10-да ятдынг, хартда гелесен. Нече де рагьат эртен намазгъа гелмеге, ятдынг, 10-да гелесен. Аллагь сизин де, бизин де ибадат этегенлерден этсин. Аллагьгъа ибадат этген заманда шо ибадатны ичинде Аллагьны разилиги, шо ибадат ичинде. Билип къоюгъуз, къардашлар. Шо Аллагьгъа къуллукъ этген заманда шону ичинде Аллагьны сизге сюювю де, Аллагьны сизге этеген абуру да, башгъа зат да. Шону ичинде, къардашлар. Шону учун Аллагьны разилигин излегиз, Аллагьгъа ибадат этмек. Аллагь сизин де, бизин де ибадатчылардан этсин, я Аллагь. Гелеген воскресенье гюн, муна тангала тюгюл, бирисигюн, Аллагь буюрса, болажакъ дарс, Абзайыр гьажини гюнагьындан Аллагь гечгир, шону межитинде болажакъ. Шо авулдагъылар гелмей къалмагъыз. Башгъа авулдагъылар да гелигиз. Тек шо авул, Налевой район, шо якъ обязательно гелмесегиз ярамай. Илмуну обязательно гелигиз ва алма да алыгъыз. Сонг да сиз гёресиз, межитибиз бизин тап-таза. Межитибиз. Ер уллу. Руслан гьажиге жыйып къоярбыз. Руслан гьажи токътап къалар. Болагъанлар межитге бираз уллуларын алма сюебиз. Етишмей бизин, къыз къала, токътай. Сонг бу ерине де къыз къала, токътай. Гиччи пылесослар бар, ярты-юрту ишлей олар да. Шону учун бир 40-50 минг манатгъа бир нормальный бир пылесос алма сюебиз. Болагъанлар берсегиз, болмайгъанлар бермейик. Хатиригиз къалмайсын. Болагъанлар берсегиз, иншааллагь, Руслан гьажиге отдельно бир пылесос алажакъбыз, иншааллагь. Ваъзабызны битиребиз. Вассаламу алейкум.